ki hono fakahokohoko ʻo e ngaahi lau ʻo e himi, kae pehē foki ki he kau lea te nau toʻo fatongia ʻi he pō hiva ʻo e efiafi ni. Pehē foki he tangataʻeiki faifekau pule, ka ko e sea ia ʻo e pō hiva ʻo e efiafi ni, Faifekau Tēvita ʻOfahulu. Pea mo kinautolu pea e houʻeiki fafine mei he ngaahi kau hiva, mei he ngaahi vahe ko ia ʻo Tongatapu, mei vahe kolo, ʻoku ʻi ai foki ʻa vahe loto, pehē foki vahe hihifo, pea mo vahe hahake, te tau kau fakataha ai ʻi he polokalama pō hiva ʻo e efiafi ni. Hangē pē ko ia ko hono fakamālōʻia ʻetau fengāueʻaki, ko e fakamālō ai pē foki ki he fakafofonga e Fale Alea Tongatapu 2, kia Sēmisi Sika, koeʻuhi ko e poupou mai, poupou mai, koeʻuhi ko e poupou ai pē ki he ngaahi faʻē Sepitema ʻo Tongatapu 2. Mālō e poupou mo e tokoni. ʻI ai e fakamālō ki he faifekau Kalo Fotofili ki Nuʻusila. Pehē foki ki he kau fanongo letiō mo e kau mamata live stream mei Nuʻusila. Mālō e tokoni pea ʻe fakaaʻu atu ai e fakamafola makehe ko eni, ke tau kau fakataha atu ai pea mo hotau kāinga ʻi he tapa kotoa pē. Pehē foki ki ʻAmelika Lahi, ʻetau kau fakataha ʻi he polokalama ʻo e efiafi ni, mo e fakaaʻu atu ai pē ia heʻetau ngaahi kupu fekauʻaki ʻoku tau toe aʻu atu ai ʻetau fakamafola ki he ngaahi tapa kotoa pē. Hangē ko ia ko e live stream ʻa Paula Moimoi Lātū mo e Facebook, pea pehē foki he YouTube, ʻoku aʻu atu ai ki he tapa hono kotoa pē. Pehē foki he live stream ko eni ʻa e 87.5 FM, ʻa e Broadcom FM Broadcasting. ʻIo, ʻoku fakamāfana e polokalama ʻo e efiafi ni. Fakamafola hangatonu ia mei he falelotu Senituli mei Saione. Ko e pō hiva Sepitema, kuata Sepitema, ʻa e kakai fefine ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. ʻO ia ʻoku tau kau fakataha atu ai ʻi he fakamafola ko ia ʻo e houa ni. Fakahoko e polokalama mo fokotuʻutuʻu pē ia mei he Potungāue ʻa Fafine. Meʻa foki heni ʻa e Taʻahine Kuini Nanasipauʻu ko e sea ia ʻo e Potungāue ʻa Fafine ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Pea pehē foki kia kinautolu ʻoku nau toʻo fatongia mei he Potungāue ʻa Fafine, ʻoku nau fokotuʻutuʻu mai e ngaahi polokalama pea mo e ngaahi ouau ko ia ʻoku fakakakato ʻaki ʻa e ngaahi polokalama kotoa pē ʻi he kuata Sepitema ʻo e 2021. ʻA ia ko ʻetau kau fakataha ko eni he pō ni ia, ko ʻapongipongi ʻe toki fakahoko ai ʻa e malanga kuata Sepitema, vahefonua Tongatapu, ʻe fakahoko ai pē ʻapongipongi ʻi heni, ʻi he falelotu Senituli ai pē ʻi Saione. Pea pehē foki ki he fakataha fakataʻu mo e fakatauhi ʻaho ʻo e vahefonua Tongatapu, ʻe fakahoko ai pē mo ia mei he falelotu Senituli ai pē mei heni mei Saione, ʻapongipongi ai pē mo ia. Fakatokangaʻi foki he ngaahi kau hiva, ko e kau hiva foki eni mei he ngaahi vāhenga. ʻA ia ʻoku nau fakatahataha kātoa mai ʻa e ngaahi faiʻanga lotu pea mo e ngaahi kolo, ʻa ia nau haʻu fakataha pē ko e ngaahi vahe. ʻA ia ʻoku mahino ʻaupito ʻene tokolahi. Tokolahi ʻaupito e ngaahi kau hiva ko eni, meimei he ʻavalisi atu ia ki he toko 80 ki he 100 tupu pē ʻa e ngaahi kau hiva ko eni ʻoku tau kau fakataha atu ai ʻi he efiafi ni. Pea ʻoku fiemaʻu ia ke toe fakamāʻopoʻopo ʻa e nofo, koeʻuhi ke faingamālie ke haofia ʻa loto Saione. Ko ʻene tuʻu he taimi ni, kuo māʻopoʻopo lelei ʻa e nofo ia ʻi loto. ʻOku toe kiʻi ope mai ki tuʻa ki he ngaahi sea ko eni he tafaʻaki fakahihifo ʻi tuʻa ia ʻi he fakafaletolo. Ka ko e tuʻu ko ē he taimi ni ʻoku toe fai pē hono fakanofonofo fakalelei pē, koeʻuhi ke māʻopoʻopo lelei pē ʻa e nofo, koeʻuhi ke haofia ʻa loto Saione, koeʻuhi ke nau kau fakataha ʻi he hiva ʻi loto ʻi Saione. Kau mou meʻa mai pē heʻetau live streaming, mou meʻa mai pē ki he fofonga e ngaahi faʻē ʻo e ngaahi vāhenga ʻena ʻoku nau ʻi heni he efiafi ni. Te ke muimui mai pē ai hono huluhulu atu e ngaahi ʻata, ʻe malava pē ke ke talanoa melie ai, ke hanga ʻo ʻiloʻi ai ha taha. Pe ʻoku ke manatu melie ki ha taha ʻi he ngaahi faʻē ko eni ʻoku nau kau atu he efiafi ni, ʻi he ngaahi kau hiva ko ia mei he ngaahi vahe. Fakafiefia pea fakamāfana foki ia ʻi he lava ke mou meʻa hangatonu mai ki he ngaahi polokalama ko ia ʻoku tau kau fakataha atu ai ʻi heni ʻi Tonga, ʻi he ngaahi taimi faingataʻa ko eni, ko e hangē ko e lau ko e feofaʻaki ʻa kakau, koeʻuhi ko e fakangatangata ʻo e fefolauʻaki, ko e fakangatangata ʻo e fefonongaʻaki fakalotofonua pē. Tau hangē ko Nuʻusila pea mo ʻAositelēlia, ʻoku fakangatangata fakalotofonua pē ʻa e fefonongaʻaki ia. Koeʻuhi ko e lockdown ʻi he ngaahi vāhenga, koeʻuhi pē ko e mafola ʻa e mahaki fakamāmani lahi ko eni, e faingataʻa ko ia ʻa e Kōviti-19, ʻa e tautautefito eni ki he Delta variant, ʻoku toe kiʻi fakatuʻutāmaki ange ʻene fakafōtunga. Ka ko e faingamālieʻanga, tau fakamālōʻia, ʻoku ʻi ai ha ngaahi hoa ngāue ke tau fengāueʻaki, pea malava ai ke fakaaʻu atu e ngaahi ʻata ko eni, koeʻuhi ke mou meʻa hangatonu mai pē ki ai, hangē pē ʻoku tau ʻi heni, ʻi he ngaahi polokalama mo e ngaahi ouau ʻoku tau ʻoatu mei heni, mei he ʻOtu Motu Felenite, tautautefito ki he ngaahi kātoanga mo e ngaahi polokalama ʻo hangē ko eni ko e kuata Sepitema. Ko e polokalama ia ʻo e efiafi ni kuo meʻa heni ʻa e Taʻahine Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita, ʻe ngaahi momeniti leva mei heni ʻe kamata ʻa e polokalama ʻo e efiafi ni. Kau hiva fakakātoa, Hū mai ʻEiki. ʻo e pōlotu kuata Sepitema ʻo e 2021. Ko hono 499 e himi, 499. Ko siʻetau moʻui, ko e fuʻu vahanoa. Mafai ʻe hai ke fakaʻuli he potu taʻeʻiloa. Fā e konga. ʻE Sīsū ko e taukei ʻi he hala toafa ni. ʻE, fakaʻilo ʻa e lelei ke u laka atu ai. Veesi fakaʻosi. Pea tau laka atu he hala kuo tofa, ʻo ʻoua ʻe tuku ʻi ha tau pe afe ha koloa. Mou meʻa hifo ke tau lotu. Pasipasi nima ʻa e ngaahi kakai na, haʻaki kia ʻElohimi ʻa e hiva fiefia. He ko e taupotu ʻa Sihova, ko e manavahē ia, ko e Tuʻi Lahi ʻo māmani kātoa. Efiafi ni ʻoku mau mata meʻatoufeiva ʻi he lahi pea mo e mafi ʻo e ʻAfiona. Mei he Sepitema ʻo e taʻu kuo mau situʻa mei ai, ʻo aʻu mai ki he efiafi ni, talaʻehai naʻe honge fili pe honge faingataʻa. ʻĀkilotoa māmani ʻe he faingataʻa fakamāmani lahi. Ka mau vakai ki he lahi mo e mafi ʻo ha fuʻu ʻOtua naʻe momoi ki ai ʻe he ʻuluaki fā ʻa hono kakai. Kuo ke hamusi kimautolu pea mei he nima homau ngaahi fili. Kuo ke fakatokamālie ʻa e hala fononga, neongo e houtuʻu ʻa e vaha folau. Fakafetaʻi Sihova, ʻoku ke ʻi vaka pē. ʻOku ke lolololo ʻa e matangi pea taʻofi tuʻu mo e peau. Kae noʻo homau fanga kiʻi vaka vaivai fuʻu ni ʻi he pōlotu kuata ʻa Haʻa Fafine ʻo e taʻu fakakoloa ko eni. Fakafetaʻi he hala koā ke mau fiefia, hala koā ke mau hiki tuē mo mavava, he kuo ʻafeitaulalo ʻa e Māfimafina ʻo ʻomi homau faingamālie ʻi he taʻu fakakoloa ko eni. Fakalākoifie homau Hau, Taʻahine Kuini, ka ko e Sea ʻo e Potungāue ʻa Fafine. Fakalaumālie ʻa e Taʻahine Pilinisesi, pea mo e teuaki ke fakakoloa ʻa e feohiʻanga ni. ʻOku mau fakafetaʻi atu ʻe ʻOtua, fakalaumālie ʻa e sea ʻo e pōlotu ni. Mau fakamālō atu, fakalaumālie ʻa e ʻEiki Palesiteni, kae ʻumaʻā hono fāmili. Taʻimālie ai ʻa e tangataʻeiki sekelitali lahi pea mo hono fāmili. Pea pehē ki he kau tangataʻeiki faifekau mālōlō, pea mo haʻa faifekau, pea mo honau ngaahi fāmili. Mau fakafetaʻi ʻoku malu pea hao ʻa e hoa ʻo e ʻEiki Palesiteni, hoa ʻo e sekelitali lahi, hoa ʻo e faifekau pule ʻo e vahefonua, kae ʻumaʻā siʻi kau fefine tau maʻa e kolosi ʻo e vahefonua Tongatapu. Mau fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona. Mālō hoʻo kātaki kimautolu ʻo tuku haʻamau meʻa ke fai. Mau fakaʻamu pē ke taau ke ʻaonga hoʻo fuʻu ngāue mai. ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau tautapa atu. Hāʻele mai Laumālie Māʻoniʻoni ʻo fakafoʻou kimautolu. Fakafoʻou kimautolu ke mau hoko ko ha ngaahi faʻē ʻoku mau moʻui ʻapasia ke fai ʻa e finangalo ʻo Hoʻo ʻAfio. Mau hoko ko ha ngaahi faʻē ke moʻui ʻapasia ke falala ki ai homau ngaahi husepāniti. Pea ke tonu, pea ke tāpuhā ai e moʻui ʻa homau ngaahi fāmili. ʻOtua, ʻoku mau fakafetaʻi, pea mau fakamālō atu, koeʻuhi ko e faingamālie ʻo e efiafi ni, ʻa e teu kuo fai ʻe he ngaahi kau hiva. Talaʻehai naʻe faingofua, ka ko e efiafi ni ʻoku mau tālolo ʻi he falelotu Senituli ʻo e lotu, ke fakahaaʻi atu ʻaki ʻe ʻOtua ʻoku hounga ki homau loto. Hounga ki homau loto hoʻo ʻofa feitaulalo lakunoa kuo fai mai ʻi ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ke ne hanga ʻo huhuʻi pea fakamoʻui kimautolu, pea mei he ʻauha ke mau maʻu ai ʻa e moʻui taʻengata. Mau fakaafeʻi ho Laumālie ke ke hāʻele mai ʻo lotolotoi ʻi he pōlotu ʻo e efiafi ni. Tāpuaki mai ʻa e Taʻahine Kuini, ka ko e fehuhu ʻo e Siasi pea mo e fonua. Tāpuaki mai ʻa e Taʻahine Pilinisesi, pea mo e fakakoloa, pea maʻa e pōlotu ni. Pehē mau hūfia atu ʻa e ongo faʻē ʻoku nau kau fakataha ke fai hono fakakoloa ʻo e haʻofanga ni, ke tāpuaki mai ʻe he ʻAfiona. Tāpuaki mai e sea ʻo e kātoanga ni, pea pehē ki he kau faihiva, ngaahi kau hiva, pea mo e houʻeiki fafine kotoa pē ʻoku mau ʻi he malumalu e fale ni. Tuku ke hoko ʻa e ngaahi hiva ʻe fai atu ʻaki ʻemau fakafetaʻi, ne ʻomi ai ʻa e ngaahi fekau ke teuʻi ʻaki homau loto, koeʻuhi ko ʻapongipongi na, pea mo e teuaki ʻo e kuata ʻa haʻa fafine. ʻOku mau hapai atu kimautolu fakataha mo e toenga ʻo e kātoanga fakafetaʻi ʻo e efiafi ko eni. Hāʻele mai Laumālie Māfimafi ʻo ke fāʻofale, pea ke tala fatongia ʻi heʻemau ngaahi moʻui ni. Tuku ke mau hoko ko e kau sevāniti, ko e ngaahi faʻē, mau fai pē ʻa e ngaahi meʻa naʻe taau pē ke mau fai. Pea ka hili mo ʻosi ʻemau fai ʻapasia ʻa e tauhi kovinānite ki he ʻAfiona, pea mau fakapapauʻi ai, ka hoko mai ʻa hoʻo ui, ko hēvani homau ʻapi, pea mo e moʻui taʻengata. Ongona ʻemau lotu, pea ke tali ʻemau hū, ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko ia homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ko Taʻehāmai, kae tapu ki he potu toputapu ni ʻi he falelotu fakamanatu e senituli ʻo e lotu. Kae tapu ki he Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu, ko e Sea pea ko e Taki ʻo Haʻa Fafine ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Kae tapu ki he Taʻahine Pilinisesi, Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita. Fakatapu atu kātoa ki Kalofiama ʻo ʻEpuefi, kae ʻumaʻā Haʻa Matāpule. Fakatapu ki he ʻEiki Minisitā Ako Mālōlō, Toketā ʻAna Taufeʻulungaki, kae ʻumaʻā foki ʻa e hoa ʻo e Sekelitali Lahi, ʻAioema ʻAtiola. Fakatapu atu ki he Sekelitali ʻo e Konifelenisi, ko e Sekelitali Lahi ʻo e Siasi, pea pehē ki he Talēkita ʻo e Potungāue ʻa Fafine, kae ʻumaʻā ʻa e kau akonaki kotoa pē ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Fakatapu atu e kau faifekau, kae ʻumaʻā foki e kau sētuata, pea pehē kiate kimoutolu kotoa pē kuo lōnuku he ʻao ʻo e ʻOtua, ke tau hiki ʻa e feilaulau ʻo e fakafetaʻi he ikuna kuo tau aʻusia ʻo tuʻunga ʻi he maʻimoa fakataulama ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, ʻoku kei toka mai ʻa hono finangalo ʻo tau taʻimālie hōifua ai, ʻinasi ʻi hono ngaahi monūʻia. ʻOku ou fakafofongaʻi atu ʻa e fiefia ke talitali lelei kimoutolu kotoa pē kuo mou meʻa mai, pea pehē foki kiate kimoutolu ʻoku mou mamata mai ʻi he ʻata mo ongo atu ʻa e fakahohaʻa ko eni kae ʻumaʻā ʻa e fakafetaʻi pea mei he falelotu Senituli. Fiefia ke talitali lelei ʻa e Taʻahine Kuini, kei lākoifie lelei ʻo maʻu faingamālie ke meʻa mai ke tau kātoanga ʻi he lotu he efiafi fakakoloa ko eni. Naʻa mou meʻa ki he tō folofola malanga ʻa e Taʻahine ʻi he ʻaho Sāpate, ʻa ia ko hono fakaava ia ʻo e kuata faka-Sepitema ʻo e 2001. Naʻa ne folofolaʻaki mai ʻa e ivi pea mo e mafai ʻo e Laumālie ʻoku ʻafio ʻi heʻene moʻui, tapu mo ia, ko e lotu. Ko e lotu, ko e talafetuʻutaki ia ʻa e tangata pea mo e ʻOtua, ʻOtua pea mo e tangata, ʻoku tau fetaiaki ai ʻi he ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa ia ʻoku ne fai hotau fakamāʻopoʻopo, pea fakafoʻou ai hotau ngaahi fāmili. Folofola ia ʻa e Taʻahine Kuini, ko e lotu. Ko ia ʻoku tau fiefia kotoa pē ke kau fakataha mo ia ʻi he lotu he efiafi ni, ʻa ia ʻe fakahā ʻaki ia ʻa e fakakoloa ʻe fai ʻe he Taʻahine Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu, kae ʻumaʻā ʻa e ongo ʻalofaki te nau ʻalofi ʻa e vaka ʻo Haʻa Fafine ʻi he fakafetaʻi ʻo e kuata faka-Sepitema ʻo e 2001 ʻi he pō hiva ʻo e lotu. Ko ia ʻoku ou fiefia foki ke talitali lelei e Taʻahine Pilinisesi. ʻOku ou laveʻi pē ʻi hono fakahoko mai ki he motuʻa ni, ʻa e lolotonga ʻi Haʻapai, ka te ne feinga mai pē he ʻaho ni, koeʻuhi ko e fatongia kuo tuku fakafalala kiate ia pea vahea ʻe he fakaʻamu ʻa e Potungāue ʻa Fafine, koeʻuhi ko e efiafi ni. Ko ia, ʻoku ou fiefia ke talitali lelei ʻa e Taʻahine ʻi heʻene meʻa atu folau lelei, pea toe meʻa mai ʻo tau kau fakataha ʻi he efiafi ni. Pea foki ʻa e fiefia ke talitali lelei ʻa e ʻEiki Minisitā Ako Mālōlō, kae ʻumaʻā ʻa e hoa ʻo e Sekelitali Lahi ʻa e Siasi. Pea kiate kimoutolu kotoa pē kuo mou meʻa mai ke tau fai ʻa e lotu ʻi he pō hiva fakafetaʻi ʻo e kuata Sepitema 2021. ʻI he manatu ʻa e motuʻa ni, ko e kuata Sepitema ʻo e 2020, ʻa e taʻu kuo hili, naʻe fai ai e tuʻutuʻuni ke fakavahe lalahi ʻi Hihifo, Kolovai, pea ʻi Vahekolo ʻi Nukuʻalofa ni, pea ʻi Vaheloto ʻi Vainī, pea ʻi Vahehahake ʻi Tatakamotonga. Koeʻuhi ko e pā mai ʻa e mahaki fakaʻauha ko eni ʻoku ne tākafia māmani, ʻo hangē ko ia kuo mou tokangaʻi, ko e Kōviti-19. Ko e taʻu kuo ʻosi ia. Kuo lava eni ʻa e taʻu ʻe taha mo e māhina nai ʻe meimei ono, ʻa e malu ʻa e fonua ni. Pea kuo toe fai ai ʻa e tuʻutuʻuni ke tau toe foki kotoa mai ki he falelotu Senituli. Pea ʻe hala pē ke tau pehē, ko ʻetau pō hiva fakafetaʻi ʻoku kei malu ʻa hotau fonua ʻa Tonga, pea mei he mahaki fakaʻauha ko eni, kuo ne toʻo nevea e tokolahi, ʻo kau ai hotau faʻahinga ʻi muli, ka ko Tonga, fonua monūʻia, ko ʻene ʻOtua ʻaki ʻa Sihova. Ko ʻetau fakafetaʻi ia ʻo e pō ni. Pea ʻoku ou fiefia ke talitali lelei kimoutolu. Ko e polokalama, ʻoku ou tui pē kuo mou vakai kotoa mai pē ki ai, ʻoku hā atu ʻi he ʻata ko eni, ʻa ia ʻoku mou maʻu kotoa pē. Ko ia heʻikai ke u toe fakalōloa, mou kātaki, ko e polokalama eni kuo fakahā atu, pea mo kimoutolu foki ʻoku mou maʻu ʻa e polokalama. Ko ia ʻoku ou kole ki heʻetau kamata ʻaki ʻa e hiva fakatahataha ʻo e Fatu ʻa e Moʻui ke Pau. Pea ke tataki ia ʻe he faihiva ʻa Koloua ʻi he Vahekolo. Mālō ʻaupito. Ko e faihiva ko Lola Tokotaha. Ko e faihiva ia ki he hiva fakakātoa. Fatu ʻa e Moʻui ke Pau, ko e hiva ia. ʻo e efiafi ni. Ko e meʻa fika ʻuluaki ʻo e pō ni, ko e Taʻahine Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita. Tapu pea mo e ʻafio hotau ʻImanuela, hotau lotolotonga. Tapu mo Kingi Tupou Ono, ko e Tuʻi ʻo Tonga. Tapu mo Kuini Nanasipauʻu, ko e Fehuhu ʻofeina ʻo Tonga. Tapu mo e ʻEiki Palesiteni, Right Honourable Reverend Tēvita Koloaʻia Havea. Fakatapu atu pea mo e Sekelitali Lahi, Faifekau ʻAlifeleti ʻAtiola. Tapu mo Faifekau Tēvita Malila ʻOfahulu, ko e Faifekau Pule ʻo e Vāhenga Kolo Foʻou mo e Vahefonua Tongatapu, pea ko e Sea foki ia ʻo e kātoanga ʻi he efiafi ni. Tapu mo Toketā ʻAna Maui Taufeʻulungaki mo ʻAioe Matiola, ko hoku kaungā lea ʻi he pō ni. Pea tapu pea mo e kau pule hiva, kau fai hiva, mo e ngaahi kau hiva ʻeiki ʻo e Vahe Kolo, Vahe Hahake, Vahe Loto, mo Vahe Hihifo, kuo mou fakatahataha mai ki he pō hiva kuata Sepitema hono ua ʻo e kuonga ʻo e Kōviti 19, ʻi he Falelotu Fakamanatu Senituli ʻo e Lotu ʻi he pō ni. Tapu pea mo e kau faʻē kotoa ʻoku tau ʻi heni ʻi he pō lotu mo e pō hiva Sepitema ʻo e taʻu 2021. ʻEiki Sea, mālō muʻa e maʻu ho sea he pō ni, pea ʻoku tau fakafetaʻi he fakataha mo e punake. Meʻa fakaofo ia ʻetau hao mai, pea kei hao ʻa Tonga ni mei he fakaʻauha ʻo e Kōviti 19, ʻo tau tuku ʻa e kolōlia ki he ʻOtua, he kuo ne taukapoʻi ʻa ʻetau tuʻunaki, tau tuʻutāmaki, mo e totonu ʻa kitautolu ʻa e kau masiva, ʻo tau fakamālōʻia hono huafa ʻi he kuata mahuʻinga ko eni ʻo Sepitema. ʻEiki Sea, ko e talu ʻeku maʻu hoʻo fakaafe mei he Faifekau Pule foʻou ʻo e Vahefonua Tongatapu, hoʻo lava mai pea mo e finemātuʻa ko Kaʻanga ʻi he efiafi ʻo e māhina kuo ʻosi ʻo Tonga ni, pea mo ʻeku nofo pē ʻo fakakaukauloto ki ha kiʻi kaveinga ʻe tokoni ki he ngaahi faʻē fita ko eni. Pea ma folau foki mo Tuita ki ʻEua, pea mau taliui ai pē mautolu ʻi he ʻuluaki taliui Sepitema ʻo Tonga ni. Pea ma foki mai mei ʻEua, ʻo ma toe folau atu ki Tongoleleka, ki he tanu pou ʻo e kiʻi holo fakakolo ʻo e kāinga ʻo Tuita, pea ma toki tau mai pē ʻanehoʻatā, ko e feinga pē ke tulimui mai ke talangofua ki hoʻo tuʻutuʻuni, Sea. Pea ko e pō ni eni, ʻoku ou lea fika ʻuluaki ʻo fakafofonga e Taʻahine Kuini mo e kau faʻē fita ʻo e Siasi. Ko ia ʻoku ou fakamālō e maʻu koloa ke u kau atu mo hoku kaungā lea he pō lotu mo e pō hiva fakafetaʻi fiefia ʻo e efiafi ni. Ko e kaveinga lea ʻi he efiafi ni, ko e mahuʻinga ʻo e fefine ʻapasia ʻOtua ʻi he moʻui ʻa e fāmili. ʻOku huluhulu ia mei he tohi ʻa ʻAisea, hono vahe 61, veesi hono 8 ki he 9. ʻA ia ʻoku pehē mai, He ko au Sihova, ʻoku ou ʻofa ki he fakalao, ʻoku ou fehiʻa ki he faʻao kovi ha meʻa. Ko ia, te u fai tōnunga ʻeku ʻange ʻenau totongi, pea te u fai mo kinautolu ha kovinānite taʻengata. Pea ʻe ʻiloa honau hako ʻi he ngaahi puleʻanga, mo honau pikilau ʻi ʻi he lolotonga ʻo e ngaahi kakai, ko kinautolu kotoa ʻoku sio kiate kinautolu te nau fakamoʻoni, ko e hako kinautolu ʻoku fai tāpuekina meia Sihova. ʻOku tau manatu ki ʻEua mo e konifelenisi hono 97, ko e potu folofola eni naʻe hūfi ʻaki ʻe Kingi Tupou Ono ʻa e konifelenisi. Mo e toka hono finangalo ki he fatongia mahuʻinga ʻo e siasi mo hotau ngaahi fāmili, ke tau mateuteu ke ngāue fakataha mo e ngaahi siasi kotoa pē ʻi Tonga ni, kae talia ʻa e ngaahi pole ʻoku fekuki mo e ngaahi fāmili mo e toʻutupu ʻo Tonga ni. Ka ko e palōfisai fakamīsaia eni ʻa ʻAisea ki ʻIsileli, pea ki Tonga ni foki, fekauʻaki mo e taimi ʻo e toe toka mai ʻa e hōifua ʻa e ʻOtua ki Haʻa ʻIsileli foʻou, ʻo fakafou mai heʻene Mīsaia, ko e tokotaha kuo pani, ko hotau Fakamoʻui, pea ʻoku fonu ʻiate ia ʻa e Laumālie ʻo ʻAtonai Sihova, ke hoko mai mo e ongoongolelei ki he masiva, ke haʻihaʻi ʻa e loto mafesi, ke talaki ʻa e tauʻatāina ki he pōpula, pea mo e fakamoʻui ʻo ʻIsileli pea mo Tonga ni, mo hotau ngaahi fāmili mei he ngaahi nunuʻa ʻo haʻatau tafoki mo taʻefalala ki he ʻOtua. ʻE toki vaheʻi ai ʻa e kakai ke nau hoko ko e kau tauhi mo e tui ʻOtua, pea te nau hoko ai ko e ngaahi fāmili tauhi kovinānite taʻengata mo e ʻOtua. Tuʻunga ia ʻia Kalaisi ko hotau Mīsaia. Pea te tau toki anuanu ai ʻi he ngaahi tāpuaki fakaʻotua, ʻo ka kuo fakakakato hono finangalo heʻetau ngaahi tōʻonga moʻui mo ʻetau ngāue, pea ʻe toki ʻiloa hotau hako ʻi he fonua mo e puleʻanga ko hotau makapuna pe pikilau, te nau ʻiloa hotau lotolotonga. Pea ʻe mamata ʻa e kakai kiate kinautolu, ʻo nau fakamoʻoni ko e hako kinautolu ʻo fai tāpuekina meia Sihova. Ko e mahuʻinga leva ʻo e fefine, pe ko e faʻē mo e uaifi ʻi he fāmili, ke tomuʻa ʻapasia ia ki he ʻOtua, ʻo tali moʻui kia Sīsū Kalaisi ʻi he ʻofa ki he ʻOtua, mo e fekau koula, mo e fatu fonua ʻa e ʻUluaki Fā, ko e ʻOtua mo Tonga ko hotau tofiʻa. Kae toki fonu tāpuekina ai hotau ngaahi tofiʻa, ko e fāmili, mo e nofo ʻa kāinga, he ko e ngaahi faʻē kotoa naʻe na moa mei manava ke nau ʻapasia mo fakaʻapaʻapa ki he ʻOtua, pea ki he tangata mo e fefine kotoa pē. ʻOku tau ʻapasia ki he ʻOtua, he ko e kamataʻanga ia ʻo e poto. Pea ko ia naʻa ne ngaohi kitautolu, ko ia ʻoku ne fakaʻuli mo ʻeikivaka hotau ngaahi fāmili. Ko ia ʻoku ʻoʻona ʻa taimi mo ʻitāniti. Ko e mafi mo e vunivalu ʻo e ʻunivēsi. Ko ia naʻa ne fakatau taʻataʻa kitautolu he funga kolosi. ʻO tau ʻapasia ki he ʻOtua, he ko hotau taukapo mo Laumālie Toputapu ia. Ka tonu leva ʻetau ʻapasia ki he ʻOtua, pea te tau hoko ko e kau fefine tau maʻa e kolosi. Ko e maama, ko e māsima ʻo e fāmili ʻi Tonga ni mo māmani foki. Ko e maama ke tekeʻi ʻaki ʻa e poʻuli mei he husepāniti mo e kotoa ʻo e fāmili. Pea ko e māsima ke tau fakangata ʻa e kovi, ke tau fakatolonga ʻa e lelei, he ko e ʻaho ni kuo ʻalu ke lahi ange hono fakatolonga ʻa e kovi kae fakangata ʻa e lelei. Ko e māsima ʻoku lanu hinehina, ko e taipe ia ʻo e maʻa. Pea ko hono ʻai pē ki haʻatau meʻatokoni, pea pulia ʻa e māsima ia, kae ʻasi hono ifo pea mo hono vovo. Ko e natula fakaʻotua ia ʻo e fefine ʻapasia ʻOtua, ka lea ʻoku ifo, pea fonu ʻofa mo melino, ka malanga, pea ʻoku ifo, he ko e malanga mai ʻoku tau fakamoʻoni heʻene tui mo ʻene ngāue. Pea lata ai mo melino ʻa e fāmili. Pea hoko atu ki he siasi, pea mo e fonua foki. Ko e tahaʻi mahuʻinga ia ʻa e fefine ʻapasia ʻOtua he fāmili. Taʻahine Kuini Nanasipauʻu, ko e ʻAfio heni, ko e ʻAfio ʻa e fehuhu ʻapasia ʻOtua ʻo Tonga. Ko e ʻapasia ʻOtua ʻa e feituʻu na, naʻa ke kītaki taʻelata pē mo lotu hūfia kimautolu mei Nuʻusila, mo Pilinisesi ʻUlikitapu, kae ʻumaʻā Pilinisesi ʻOfeina-ʻi-he-Langi, he taʻu kuo ʻosi. Pea ko ʻene aʻu pē ki he taliui Sepitema kotoa, ʻoku kite fakalau mai kiate au ʻa e Taʻahine kuo ungafonua, Kuini Sālote Tupou Tolu, Kuini Halaevalu Mataʻaho, pea ko e taʻu ni, kia Palōnesi Tuputupu ʻa Pulotu Vaea. Ka ʻoku ʻikai ngalo ʻenau touʻanga, hūfanga he fakatapu, mateaki hono tokonia ʻa e Potungāue ʻa e Kakai Fefine. Ke tau hoko ai ko e ngaahi faʻē mo e kau fefine ʻapasia mo falala ʻOtua, ke paotoloaki ke kei ʻiloa ʻa Kalaisi ʻi he moʻui ʻa haʻa fafine, mo e ngaahi faʻē, mo honau ngaahi fāmili foki. ʻOku ou talamonū atu ki he feituʻu na, Kuini, mo e malanga ʻapongipongi, pea ki he Sea mo e fakatahaʻanga kuata ʻo Sepitema. Pehē foki ʻeku talamonū atu, Sea, ki he siasi, ke tau kei tuʻu fakataha maʻa Sīsū, ʻo poupou ki Heʻene ʻAfio, Palēmia, mo e Houʻeiki ʻo e fonua. Ke tau lotua mo ʻaukai faka-Kuini ʻEseta, e houʻeiki fafine, mo ʻenau toʻofohe mahuʻinga hotau ngaahi fāmili. Fakatauange ki he ʻOtua ʻoku ʻaʻana ʻa e fakamelino ʻa ʻEne ʻAfio, naʻa ne toe ʻomi mei he pekia, ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa e tauhi fungani ko ia ʻo e fanga sipi ʻi he taʻataʻa fua kavenga taʻengata. ʻOfa ke fakakakato kimoutolu, ʻa e ngaahi faʻē mo haʻa fafine, ʻe he ʻOtua Māfimafi ʻi he meʻa lelei fulipē, ke mou ʻosiki hono finangalo ʻi heʻene feia ʻiate kitautolu ʻa e meʻa ʻoku hōhōʻia ai hono finangalo ʻia Sīsū Kalaisi. Ko ʻEne ʻAfio ʻa e kolōlia ʻo lauikuonga pea taʻengata. ʻĒmeni. ʻOfa atu, Sea. ʻE hoko atu leva ko e meʻa ʻi he polokalama ʻa e Taʻahine Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita. Hoko atu leva ki he ʻuluaki hiva. Ko e kau hiva ko ia Vahekolo. Hangē pē ko ia ko e fakahoko e polokalama ʻi he efiafi ni, hili ia pea vahe Hahake. Ko e ongo hiva ʻuluaki ia mo e ua efiafi ni, pea hoko leva lea fika ua ko ʻAna Maui Taufelungaki. Ka ko e kau hiva ʻa Vahekolo. Tataki pē ia ʻe Lola Tokotaha. Fakafetaʻi, fakafetaʻi ʻi hoʻo ʻofaʻi kimautolu ʻaki hoʻo ʻofa ʻoku taʻengata. Fakafetaʻi Tamai, ʻi hoʻo fakahā mai ʻa e ʻofa ko ia, lolotonga ʻoku mau hē mamaʻo mei he ʻAfiona. Fakafetaʻi ʻi hoʻo tuku mai ʻa Sīsū Kalaisi ke pekia ko homau fetongi. ʻOku mau fakamālō atu ʻEiki ʻi he palōmesi ko ia kuo ke tuku mai. Ko e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku fengāueʻaki maʻa e lelei ʻa kinautolu ʻoku ʻofa ki he ʻAfiona, moʻui ke fai hoʻo ngaahi ngāue. Mālō ʻEiki ʻi he palōmesi ko ia, ʻe ʻikai ʻaupito fakamāvae ʻe ha meʻa ʻo e kuohili, lolotonga, mo e kahaʻu, ʻa e ʻofa ʻa e ʻAfiona, ʻoku mau hākailangitau ʻi heʻetau kau fakataha. Fakahā mai ʻEiki hoʻo moʻoni mo e māfimafi ʻiate kinautolu, lolotonga ʻemau hiki ho huafa Sīsū, mo hono hivaʻi ho fakahikihiki ʻi māmani kotoa. Ko e hiva ia Vahekolo ia. Ko e taimi ni, te tau fanongo leva ki Vahe Hahake. ʻA ia ko e kau hiva Vahe Hahake ʻoku hoko ki ai he taimi ni. Ko e faihiva Vahe Hahake ko Tuʻifua Felemi. Pea ka hili e hiva ko eni ʻa Vahe Hahake, ʻe hoko leva ai e lea fika ua ʻo e pō hiva ʻo e efiafi ni. Ko e ʻAna Maui Taufeʻulungaki. Toketā ʻAna Maui Taufeʻulungaki. Ko e lea fika ua ia ka hili e hiva ko eni. Ko Vahe Hahake eni. ʻAi kehe ko e polokalama ia fakamafola efiafi ni, pō hiva ʻo e kuata Sepitema. Falelotu Senituli mei Saione. Fakamafola he lea mo e ʻata. 87.5 FM. Kae pehē foki heʻetau live stream he Facebook ʻa Broadcom FM Broadcasting. Fakamālō ai pē foki ʻa e faifekau, heʻetau kau fakataha he polokalama ʻo e efiafi ni. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua hotau lotolotonga. Tapu mo hono fale tapu. Tapu mo e Taʻahine Kuini Nanasipauʻu. Tapu mo e Taʻahine Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita. Tapu mo e Faifekau Pule mo e Sea ʻa Fafine, Faifekau Sela Taufatofua Manu. Tapu mo hoku hoa lea, ʻAioema ʻAtiola, ko e hoa ʻo e Sekelitali Lahi. Tapu mo kātoa ki Kalofiama Epworth mo Haʻa Matāpule. Tapu mo e kau hiva ʻeiki kotoa pē. Tapu foki mo kimoutolu houʻeiki fafine ʻo Tonga ʻEiki. Pea ʻoku ou kole ke hūfanga he ngaahi fakatapu kotoa pē kuo fai he haʻofanga ni, kae ʻatā mo e finemotuʻa ni ke fakahoko atu ha poupou nounou maʻa kitautolu he efiafi fakakoloa ko eni. ʻOku ou fakamālō atu Faifekau Tēvita ʻAufahulu ʻi hono fakakau mai ʻa e finemotuʻa ni he ouau fakafetaʻi ʻo e efiafi ni. Pea pehē foki ki he houʻeiki fafine ʻo e Vahe Maʻufanga, ʻi hoʻomou ʻofa ke fakalāngilangiʻi hotau ʻEiki ʻo lave monū ai ʻa e finemotuʻa ni. Ko e kaveinga naʻe ʻomai ke fai mei ai ha poupou ʻoku pehē: Huhū kia Sihova ke tataki ʻa e fāmili. Huhū kia Sihova ke tataki ʻa e fāmili. ʻOku huluhulu ia mei he ua ʻo e tohi ʻa e palōfita ko Samiuela, vahe 2, veesi 1 ki hono 11. Ko e foʻi lea huhū, ʻoku ʻuhinga ia ki he fehuʻi pe ko e ʻeke. Ka ʻoku tau ngāueʻaki ʻa e huhū, he ʻoku fakaʻeiʻeiki ange ia ʻo taau mo ʻetau fakafeangai mo hotau ʻOtua, ko e Hau mo e Tuʻi fakaleveleva ʻo e ʻunivēsi. Ko e folofola ko eni mei he tohi ʻa e palōfita ko Samiuela, ko e fakamatala ia ki he huhū ʻa Tēvita ki he ʻEiki ʻi he hala ko eni ʻa Saula, pe te ne foki ā ki he taha ʻo e ngaahi kolo ʻo Siuta. He naʻe lolotonga hola ʻa Tēvita mei he kumi ia ʻe Saula ke fakapoongi, ʻo nofo he fonua ʻo e kau Filisitia. Naʻe tali mai ʻe he ʻEiki, ʻio, ka naʻe ʻikai tala mai ʻa e feituʻu ke ʻalu ki ai. Ko ia naʻe toe huhū ʻa Tēvita, pea tali mai ke ʻalu ki Hepeloni. Naʻe foki ā ʻa Tēvita ki ʻIsileli ʻo toki fakanofo ai ko e tuʻi ʻo Siuta pea mo ʻIsileli kātoa, ʻo hangē ko ia ko e finangalo ʻo e ʻOtua. ʻOku ʻomai ʻa e folofola ko eni ke tataki kitautolu ki he moʻui ʻa Tēvita, ʻa ia naʻe fili ia ʻe he ʻOtua ke fetongi ʻa Saula mei he tuʻi ki hono kakai fili ʻa ʻIsileli. Naʻe fili ʻe he ʻOtua ʻa Tēvita he naʻe ʻikai ke hangē ia ko Saula, ke toe fai pē ʻene fakakaukau ia ʻaʻana, pea ko ʻene huhū ʻana ia ki he kau fakahaʻele faʻahikehe, kae tuku hono ʻOtua. Pea ʻikai ke ne fai ʻe ia ʻa e finangalo ʻo e ʻEiki. Ka ko Tēvita, ko e tamaioʻeiki ia naʻe hōifua ki ai ʻa e ʻOtua. He naʻe ʻafioʻi ʻe he ʻOtua, neongo ʻa ʻene fai angahala he taimi niʻihi, mo ʻene tōnounou, ʻo hangē tofu pē ko kitautolu. Ka ko e tokotaha ia naʻa ne tui, ʻofa, mo tuʻu maʻu ʻene falala ʻi hono ʻOtua. Naʻa ne huhū maʻu pē kia Sihova ke ʻilo hono finangalo. Pea ko ʻene ʻilo ia, naʻa ne feinga ke fakahoko ia ʻi he tokoni mai hono ʻEiki. Naʻe fakahaofi ʻe he ʻEiki ʻa Tēvita mei hono ngaahi fili, koeʻuhi pē ko ʻene huhū maʻu pē kiate ia ke ne ʻiloʻi hono finangalo, pea ne toki fakahoko ha meʻa. Ko e taimi ko ē naʻe ʻikai ke huhū ai ʻa Tēvita ki he ʻOtua, naʻe tō ai ʻa Tēvita ki he kovi ʻo ne fai ha angahala naʻe fokotuʻu houhau ki he ʻOtua. ʻO hangē ko ia ko e taimi naʻa ne ʻomai ai ʻa Patisepa ko e uaifi ʻo ʻUlaia. Ka naʻe ʻilo pē ʻe Tēvita e kovi naʻa ne fai, pea ne fakatomala, ʻo mātuʻaki kole fakamolemole ki he ʻOtua, ʻo hangē ko ia ʻoku hā ʻi heʻene Saame 51. Kau fefine, tau maʻa e kolosi. ʻOku ʻoange kitautolu he kaveinga ʻo e efiafi ni ke tau huhū kia Sihova ke tataki hotau ngaahi fāmili. He ʻoku mahino mai mei he moʻui ʻa Tēvita mo e folofola, ko e ʻOtua pē tokotaha ʻoku fai ki ai ʻetau huhū ke tataki hotau ngaahi fāmili. Ko ia tokotaha pē ʻoku ʻi ai hono mafai, pea ʻi ai ʻene ngaahi fokotuʻutuʻu ki heʻetau moʻui, mo e moʻui ko ia hotau ngaahi fāmili. Ko ia tokotaha pē ʻOku ne ʻafioʻi ʻa e hala ke tau foua, ʻa e meʻa ko ia ʻoku totonu ke tau fai, pea ko ia tokotaha pē te ne tataki ki he moʻui. Pea ko ia tokotaha pē te ne malava ke fakamaʻa mo fakamoʻui kitautolu mo hotau ngaahi fāmili, ʻi heʻene ʻofa ʻaufuatō ko ia. Naʻe fakahoko mai hono ʻAlo pele, Sīsū Kalaisi, mei heʻetau angahala, mo e pau ke tau mate he mate taʻengata. Pea ko ia tokotaha pē te ne ʻomai ha ivi mo mafai, ʻo fakafou mai hono Laumālie Māʻoniʻoni, ke fakamaama ʻaki, hinoiʻi ʻaki, fakaivia ʻaki, mo tataki ʻaki hotau ngaahi fāmili. ʻOku feongoʻiʻaki ʻa e ngaahi pole ʻo e kuonga he ngaahi ʻaho ni. ʻA e ʻauhia ʻetau fānau he faitoʻo konatapu. ʻA e mole ʻa e ʻamanaki mei he niʻihi, ʻo nau toʻo pē ʻenau moʻui. ʻA e moʻua ʻa e niʻihi he ngaahi fakamamahi lahi, he ngaahi ʻapi, mo e ngaahi ʻapiako. ʻA e lauʻikoviʻi mo e tukuakiʻi kovi he ngaahi mītia. ʻA e feʻamokaki fakaʻekonōmika. ʻA e ʻikai ke ʻi ai ha kahaʻu lelei, ke fai ha fakatuʻamelie ki ai. ʻA hiva ʻaki. Ko ʻetau kavenga ia ʻa e ngaahi fāmili tokolahi. Ka ʻoku tala mai heʻetau hiva ʻoku tau faʻa hiva ʻaki. Ko ʻetau kavenga ia ʻetau mafasia ē, ko e ʻahiʻahi fafa ʻetau meʻa kotoa pē. Ko e toʻo eni mo ngala hotau tolu pē foʻui, ko e fie haʻamo taha ʻa e mamafa he moʻui. Ka ne ʻave ki he ʻEiki siʻo ngaahi fuʻu moʻua, te ne ala pē ʻo hiki hilifaki hono uma, te ne toho pē ke ofi ʻau pē hono maʻamaʻa, tuʻu totonu ʻo mālohi, faingofua ʻa e faingataʻa. Houʻeiki fafine, ʻoku ʻikai ha toe taha ia te ne malava ʻo tataki hotau ngaahi fāmili ki he moʻui, mo fakahaofi kitautolu mei he mamahi mo e nunuʻa ʻo e angahala. Tau huhū kia Sihova ke ne tataki hotau ngaahi fāmili. He ʻikai ke tau lava ʻe kitautolu, ʻia kitautolu pē, ʻo tataki hotau ngaahi fāmili. He ʻikai ke tau lava ʻe tautolu ʻo tataki ʻaki hotau poto fakaʻatamai, pe ko hotau ivi fakapaʻanga, pe ko hotau tuʻunga fakalaumālie, ko e kau fefine kitautolu, ʻoku tau malanga, tau akonaki, pe ko e hoa kitautolu ʻo ha kau faifekau. ʻE ʻikai ke tau fakafalala kia tautolu ki he ʻofa hotau ngaahi kāinga mei muli, pe ko e faleʻi kitautolu ʻe he ngaahi fakafofonga fakalealea. He ʻikai malava e ngaahi meʻa ni ia ke tataki hotau ngaahi fāmili. Ko e niʻihi ʻia kitautolu ko e taimi ko ē ʻoku hoko mai ai ha palopalema, ʻo hangē ko ia ko e fokoutua ha taha he fāmili, pe ko e mole haʻate kiʻi ngaʻotoʻota, ʻoku ʻikai ke tau huhū kitautolu ki he ʻEiki. Ka tau kumi tokoni kitautolu mei he kau fai pele, mo e kau Tonga Fisi, mo e kau fai vavalo. Ko e ngaahi angahala mamafa eni naʻe moʻua ai ʻa Saula ʻo tupunga ai hono liʻaki ʻe he ʻEiki, ka ne fili ʻa Tēvita ke fetongi ʻaki ʻa e tuʻi ki hono kakai fili. He ko ʻetau fai pehē, ʻoku tau toe fokotuʻu ʻe kitautolu ha ʻotua kehe ke ua ʻaki ʻa e ʻEiki, ʻo tauhi ʻaitoli ki ai, ka tau sītuʻa ki hotau ʻOtua. ʻOku taha matemate pē ʻa e tokotaha te ne malava ʻo tataki hotau ngaahi fāmili ki he hala ʻo e moʻui. Ko e ʻOtua pē. Pea ko ia pē te ne lava tokoniʻi mo hinoiʻi kitautolu he taimi ʻetau faingataʻaʻia. Pea ʻoku tau fakafetaʻi naʻe ʻafioʻi ʻene Tupou ʻUluaki, ʻo ne tuku ʻa Tonga ke tataki ʻa e ʻOtua Māfimafi. ʻO tau anuanu melia he ngaahi ʻaho ni, ko e ʻOtua mo Tonga, ko hotau tofiʻa pē ia. Ka ko e fehuʻi he efiafi ni, ʻoku malava nai ʻe he tokotaha kotoa pē ke huhū ki he ʻEiki ke ʻilo hono finangalo? Ko e tali, ʻio. ʻA kinautolu ʻoku nau tui mo ʻofa kiate ia, pea nau tafoki mei heʻenau angahala ʻo tuku kakato ʻenau falala kiate ia, ʻo ʻikai ki ha tangata pe ko ha meʻa, ʻo hangē ko ia naʻa ku lave ki ai kimuʻa. Ko e taimi ko ē ʻoku tau tali ai ʻa Sīsū ki heʻetau moʻui, ko hotau Huhuʻi mo e Fakamoʻui, ʻoku hifo mai ai hono Laumālie Māʻoniʻoni, ko ʻene meʻaʻofa kiate kitautolu ʻoku tui mo ʻofa kiate ia, ʻo ʻafio ʻi hotau loto, ʻo fai ai hotau fakafoʻou, fakamaama, tokoniʻi, mo hotau tataki. ʻOku kakato pē ai ʻa e ngaahi meʻa ko ē te tau fiemaʻu ke tau moʻui ʻaki mo ʻiloʻi ai ʻa hono finangalo. Ko ʻetau huhū maʻu pē kiate ia he meʻa kotoa pē ʻi heʻetau moʻui, ʻoku ne ʻomai ʻa e fakahinohino ki he meʻa ko ia ke tau fai. Ko kinautolu ʻoku huhū kiate ia mo fakavaivaiʻi kinautolu mo ʻapasia kiate ia, ʻoku ne fanongoa mo fakalāngilangiʻi. Ko e huhū kiate ia ko e meʻa pē ia te tau ikuna ai ʻa e ngaahi haʻa kotoa ʻo e moʻui, pea tau hao ai mo hotau ngaahi fili, mo e ngaahi pole kotoa pē ʻo e moʻui, ʻo hangē ko Tēvita. Pea tau hangē ko Tēvita, ʻo ʻiloʻi fakapapau ko ʻetau huhū ki he ʻOtua te ne tali mai ʻetau lotu, pea tau moʻui fakatomala ai, ʻo falala kakato kiate ia mo ʻofa ki ai. Pea tau moʻui līʻoa, mo moʻui fakafetaʻi, mo talangofua kakato ki heʻene ngaahi fekau, ʻo kumi fakamātoato kiate ia, ʻi he ʻiloʻilo pau ko ʻene ʻofa mo ʻene kelesi ʻoku lahi faufaua ia ʻi heʻeta fiemaʻu. Ka kuo pau ke tau tali ʻa Sīsū Kalaisi ko hotau Fakamoʻui, kae toki lava ai ke tau fai ʻetau huhū. pea toki fanongo mai ʻa e ʻEiki. Kuo pau ke tau talaki atu ko kitautolu ʻoku tau kau mo Sīsū. He ko e māmani ko eni, ko e māmani ʻo e tau taʻetuku. Pea ko e ongo faʻahi ʻoku ua pē, ko Sīsū pē mo e tēvolo. Pea kapau ʻoku ʻikai te ke kau mo Sīsū, tā ʻoku ke kau koe mo e tēvolo. Ko e kiʻi tamasiʻi mo e kiʻi taʻahine kotoa pē ʻoku fanauʻi mai. ʻOku fanauʻi mai ia ki he tau ko eni. Pea kuo pau ke ne fili pe ko e fē ʻa e faʻahi ʻoku kau ki ai. Pea ko e tau ko eni mo e fepaki ko eni, ʻoku ʻikai ha vāhenga mālōlō ia, pe ha penisoni, ko e tau pē ki he mate. Houʻeiki fafine, ʻoku fiemaʻu ke tau tokonia hotau ngaahi fāmili mo ʻetau fānau ke nau fili ke nau kau mo Sīsū ka nau moʻui. ʻAki ʻetau huhu maʻu pē ki hotau ʻEiki ke ne tataki hotau ngaahi fāmili ki he faʻahi ʻo e moʻui, ʻa e faʻahi ʻa Sīsū Kalaisi. ʻO tau kamata pē mei he ʻiloʻi ko tautolu ko e kau angahala. Pea tau haʻu ki hotau ʻOtua ʻo fou mai ʻia Sīsū Kalaisi. Pea tau fakatomalaʻi ʻetau angahala, mo vete ʻetau ngaahi angahala kia Sīsū. Pea tau tafoki mei heʻetau angahala ʻo tui kakato kia Sīsū, pea tau tali ʻa Sīsū ki hotau loto mo ʻetau moʻui. Pea tau feinga maʻu pē ke tau tupu fakalaumālie, ʻaki ʻetau lau maʻu pē mo fakalaulauloto ʻene folofola. Pea tau lotu fai maʻu pē ʻo ʻoua ʻe tūkua. Pea tau feohi mo fepoupouaki mo e kakai ʻoku tui mo ʻofa ki he ʻEiki. Pea tau fai hono finangalo. ʻE toki ʻoatu ai ʻe he ʻEiki ʻa e ivi mo e mālohi mo e loto toʻa ʻoku ke fiemaʻu ke fakahoko ʻaki ʻene ngaahi fekau. Ke manatuʻi ʻoku ʻiate koe ʻa e ʻEiki he taimi hono kātoa. Pea te ke malava e meʻa kotoa pē ʻiate ia ʻoku ne fakakaukaua koe. Huhu kiate ia, kau fefine, tau maʻa e kolosi. Pea te ne tataki hotau fāmili ki he moʻui taʻengata. Tuʻa ʻofa atu. Ko Toketā ʻAna Maui Taufeʻulungaki. Ko e hiva ko ʻanenai foki naʻe kiʻi hū fakatuʻupakē ai e kau hiva ko ia e vahe Kolomotuʻa ia. ʻE fakatatau foki e fakahokohoko naʻe totonu ke ʻi ai ʻa e vahe Hahake. Ka ʻoku ou tui pē ʻe hokohoko pē ʻetau polokalama, ko e hoko foki ʻetau polokalama he taimi ni. Ko e totonu ko Hihifo, ka ko eni ʻoku ou tui pē ʻe toki hū mai ʻa Hahake heni. Pea kapau ko ia pē. Ko ʻenau toe kiʻi fakataukei mai ʻe Sea, ko Hahake eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. ʻA ia ko e kau hiva eni ʻa Hahake eni ʻoku nau toki aʻu mai ko eni. Ko e faihiva ko Tuʻifua Felemi. Pea mei ai leva te tau toki hoko ki Hihifo. Pea toki hoko leva ʻa e lea fika tolu. leva ia ʻa Vahe Hahake ia. ʻE taimi ni, te tau hoko leva heni ki he kau hiva ko eni ʻa Vahe Hihifo. Pea ka hili ia ʻe toki hoko leva ki heʻetau lea hoko. Hangē ko ia ko hono fakahoko mei he sea. Kau hiva eni ʻa Vahe Hihifo, ʻe tataki ʻe he faihiva ko ʻAne Tupou. Ngaahi kau hiva ko eni, ngaahi kau hiva tokolahi ʻaupito, koeʻuhi ko e hiva, ko e ngaahi vāhenga lalahi ʻe fā pē ʻi Tongatapu. Tokolahi ʻaupito mo e kau hiva ko eni ʻa Vahe Hihifo, kau he kau hiva tokolahi ʻaupito. Ko e vahe Hihifo ia. Ka ko e lea fika tolu eni ko ʻAioema ʻAtiola. ʻOku ou fakaʻapaʻapa ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi Tonga. Tapu foki mo hono fale tapu, falelotu senituli ʻo e lotu ʻi Tonga. Tapu mo e Sea, fakatulou atu Taʻahine Kuini, pehē ki he Taʻahine Pilinisesi. Kae tuku muʻa ke u hūfanga atu ʻi he fakatapu kakato kuo aofaki atu mei muʻa ni. Kae ʻatā moʻoku ʻa e faingamālie ni ke fai pē ha talangofua ki he polokalama ʻa e Sea. Ko e tuʻunga lea fika tolu, ʻoku pehē mai, ke līʻoa ʻa e fāmili kotoa pē ki he ʻOtua. Ke līʻoa ʻa e fāmili kotoa pē ki he ʻOtua. Ko e lea tefito ʻo e kaveinga, ko e līʻoa. Tokua ka hake mai ʻa e kau fefine fāngota, ʻoku nau fononga pē ki ʻapi mo tufotufa ʻenau fāngota. Pea ka fai atu pē ʻa e tufa mo e foaki, ʻo ʻikai fuʻu faingamālie ke fakatotofu, pea ʻoku lī atu kotoa ai pē kiʻi ʻoa ia, pe ko ʻene kiʻi kato fāngota mo hono kaano kato. Ko e līʻoa ia. Ko e foaki, ko e luva kakato, ʻo ʻikai ha toe fakatotoe. Ko e lēsoni huluhulu ʻo e kaveinga, ko Saame 48. ʻOku talanoa heni ʻa e Saame ki he lahi ʻo Sihova, mo ʻene ʻofa, mo hono fuʻu ngeia, mo nāunau. ʻOku lahi ʻa Sihova, pea ke lahi hono fakamālōʻia. Ko e ʻOtua ʻi hono palasi ʻoʻona kuo hā, ko e fuʻu taua. Kuo mau fili lea ke feʻunga mo hoʻo ʻofa, ʻe ʻOtua, ʻi heʻemau nofo ʻi ho fale tāpuhā. Hangē ko ho huafa, ʻElohimi, ke pehē ho fakamālōʻia ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. ʻOku fonu ʻi he faitotonu ʻa ho nima toʻomataʻu. He ko e anga ē ʻo ʻElohimi ko hotau ʻOtua, ʻo lauikuonga pea taʻengata. Te ne taki kitautolu ē ke fehālaaki mo e mate. Ko e fehuʻi leva kiate kitautolu, ko e hā te tau fai ke hohoa mālie mo taau mo e lahi, mo e ʻofa, mo e ngeia, mo e māfimafi ʻo e ʻOtua ʻoku tau lotu mo tauhi ki ai? Ko e hā haʻatau fakahounga? Ko e tali ē ʻa e punake, ko e hā ha ngāue ʻaonga, ko e hā ha feilaulau? Ko e hā nai e kākunga mo e ʻofa ē kuo lau? ʻIkai ngata ʻi ha hiva, fasi ko e leʻo pē, ʻatu pē hoto kotoa, sino, loto, laumālie. ʻI he mapu ʻa e fānau, kiʻi vaʻinga ko eni ko e mapu. ʻOku nau pole ke taki foʻi mapu nai ʻe ua pe tolu ʻi he kamata ʻo ʻenau vaʻinga. Pea ʻoku nau tuku leva ki loto, ka nau feʻauhi ki ai. Ka ʻoku faʻa fai atu pē ʻa e fepolepoleʻi ʻo aʻu ka pehē atu ʻe ha taha ia, tau taki ʻosi. Tau taki ʻosi. ʻOku ʻuhinga eni, ko e tuku kotoa ʻetau mapu ki loto, ka tau toki feʻauhi ai. Tatau pē pe ʻoku siʻi, pe ʻoku lahi. Siʻi kau fefine. Ko e ʻofa mai ʻa e ʻOtua ki hotau faʻahinga, ʻoku lea ki ai e punake ko ē, ko e ʻafifio ia kuo liʻoa, he naʻe taki ʻosi mai ʻa langi. Ko e hā leva ʻa e tuha ʻo e liʻoa ko ia? Ko e hā nai hono taau ʻo ha ʻofa pehē? ʻIkai nai ko e tuha ʻo e līʻoa ko ia, ko e līʻoa pē? Fakamoʻoni ʻa e punake, Sīsū ke ke maʻu maʻau ʻeku ngaahi meʻa kotoa. Talēniti, ngaahi taʻu, fānau, fale mo e koloa. ʻI he faʻahitaʻu ko eni ʻo e kuata Sepitema, ʻoku tau fefakamoʻoniʻaki ai ki he fakafiefia mo e fakamāfana ʻo e folanima mo e vēkeveke foaki ʻa e kau fefine akonaki ʻi Siasi Kau Fefine Taumāʻe Kolosi. He ʻoku ʻikai ngata he foaki taimi mo e ivi ki he ako hiva mo hono ngaahi kelesi, ka ko e toe foaki paʻanga mo e koloa foki ki he ngaahi fatongia kehekehe ʻo e kuata mo hono kātoanga taliui. Fakamālō atu kau fefine he ngaahi hiva fakalāngilangi ʻEiki ʻo e pō ni, pea ʻoku ongo makehe ange mo masani hoʻomou fotu, he naʻe ʻikai ha fakamuʻomuʻa nima, ka ko e ʻosikiavelenga pē. Neongo ko e fakamaʻunga ʻo haʻa fafine ʻoku ʻi ʻapi, pea mo e loto fale ʻo e fāmili, ka ʻi heʻetau kau atu ki he siasi, ki he puleʻanga, mo e fonua, ʻoku tau felupe ai pē mo ʻetau ʻefinanga, mo e fanga kiʻi ʻaikona ʻa e fāmili, ʻoku tau kūmuni loto. ʻIo, ʻa e ngaahi moʻui feilaulau kotoa ʻo e līʻoa ʻo e taimi, līʻoa he talitali kakai, ʻa e fakafōtunga, ʻa e taliangi, ka ko e meʻa tēpū, ko ʻetau mateakiʻi hotau ui ki he ngāue ʻa e ʻOtua. Ko e kau mateakiʻi ʻo e finangalo ʻo e ʻOtua. ʻOku tokanga ʻa e kaveinga ki he līʻoa ʻa e fāmili kotoa ki he ʻOtua. Pea ʻoku ʻuhinga ia kiate kitautolu siʻi ngaahi faʻē, kau fefine Taumāʻe Kolosi, ko kitautolu ʻoku tau fakamāʻopoʻopo mai ʻa e ngaahi loto fale ʻo e fāmili ke luva kakato ki he ʻOtua. Tau kiʻi fehuʻi hifo pē muʻa kiate kitautolu. Pe ko fē feituʻu ʻoku fai ki ai hoʻo līʻoa. Līʻoa e niʻihi ia ki honau manako, pe ko honau talēniti, pe ko e ngāueʻanga, tokua ko e feituʻu totonu ia ke tau maʻu mei ai hotau tauhi mo ʻetau moʻui. Ka ʻoku uki kitautolu mo hotau fāmili kotoa pē ke līʻoa ki he ʻEiki. He te ne taki kitautolu ē ke fehālaaki mo e mate. ʻO hangē ko ia ʻi hotau Saame huluhulu. ʻOku ou fie fakaʻosi pē ʻa e fakahohaʻa ni ʻi he loto fakaʻapaʻapa moʻoni ki he ngaahi fāmili mei Tonga ni naʻe līʻoa maʻa e ngāue ʻa e ʻEiki ʻi hono fakaaʻu ʻo e kosipeli ki hotau ngaahi fonua kaungāʻapi. ʻA ia naʻe kamata pē ia mei Haʻamoa he 1835, hili pē ia e toa ʻo e ʻOfa ʻi Vavaʻu ʻi he 1834. Naʻe hoko atu ai ki Fisi he 1838, pea pehē atu ki Papua he 1891, pea mo Solomone ʻi he 1905. Ka koeʻuhi ko e taimi mo e fuʻu tokolahi ʻo e kau misinale Tonga naʻe kau atu ʻi he fakamafola ʻo e kosipeli, tuku muʻa ke huluʻi atu pē ha ongo fāmili ʻe ua ke na fakafofongaʻi atu ʻa e meimei toko 200 nai ʻo kinautolu ni. Ko honau faʻahinga ne nau siʻi tō tau pē he fonua naʻa nau fakapaea atu ki ai, ʻikai lau ai siʻonau ngaahi uaifi mo e fānau, kuo kelekele ʻaki kinautolu e ngaahi fonua na, kae toʻulu ai e māʻoniʻoni mo ngaholo ai e vaka kosipeli. Naʻe ʻikai ko ha fononga faingofua, he ko e feilaulau lahi, pea mo e luva kotoa ʻa e fānau, ʻa e fale, mo e koloa. ʻUluaki ko Sēmisi Nau, mei Masilamea Vavaʻu, mo Matelita Fātumu, mei ʻUtulau Teʻekiu. Naʻá na fononga ki he ʻOtu Solomone he 1905. Toki foki mai he 1919. Ko Semisi Nau naʻe fanauʻi ia ʻi Fisi, ko e lahi taha ʻi he fānau ʻe toko hiva ʻa e faifekau misinale Uēsiliana, ko Sioeli Nau pea mo ʻAkosita. Naʻá na ʻi Fisi he 1856 ki he 1891. Ko e fānau ʻe toko hiva ko eni naʻe ngāue fakamisinale ai ʻa e toko tolu, ʻa ia ko Semisi, mo ʻApisai, pea mo Pita Nau. ʻI he papa māmāloa ʻo e Kolisi ko Tupou, ʻoku hā ai ʻa e toko nima ʻo e kau tautehina ni. Ko Semisi Nau he 1886, Tēvita Kata Nau ua he 1891, ʻApisai Nau he 1892, Pita Nau he 1901, mo ʻAlifeleti Nau 1909. Ko e loto fale ʻo e fāmili ko eni, naʻe tupu mei ai ʻa Lesieli Tonga, ko e hoa ʻo Tēvita Tonga mo e Noa, ʻa ia naʻá ne hoko ko e faiako mo e tokoni ofi ki he taʻahine ko Kuini Sālote ʻi heʻene kei tāupoʻou. ʻI he ʻaʻahi mai ʻa Toketā Palauni mo Molitoni ki Tonga ni he 1902, ʻi hono uki ha kau misinale maʻa Solomone, naʻe tali ai ʻe Semisi Nau ʻa e ui. Pea ʻi hono ʻeke ʻe Molitoni kia Semisi pe ʻokú ne mateuteu nai ke ʻave ʻa e maama ki he fonua kei fakapoʻuli mo faingataʻa ko eni ko Solomone, ko e tali eni ʻa Semisi: Molitoni, kapau ko e tāfefie pē, pe ko e touvai ʻi he ngāue ʻa e ʻEiki, ʻoku ou fie ʻalu pē. ʻI he faingataʻa mo e faingofua, ʻi he mate pe ko e moʻui, kuo u ʻosi foaki ʻeku moʻui kakato maʻa e ʻOtua. Naʻe toki folau fakataha ʻa Semisi mo hono hoa Matelita mo hona ʻofefine pē ʻe taha naʻe kei moʻui ko ʻAkosita, ʻi he ʻaho 9 ʻo ʻEpeleli 1905. Naʻe vahea kinaua ki he motu ko Luaniua, ʻa ia naʻe fuʻu mamaʻo, pea mavahe ʻaupito ia mei ha toe motu kehe. Ko e niu ʻenau tefitoʻi meʻakai, ʻo kiki pē ki tahi, ka naʻe tapu mamahi ke ʻave noa ʻe ha taha ha foʻi niu, ʻo ʻikai maʻungofua mei honau tuʻi, tuʻi ʻo e motu. Tupu mei he fakatuʻutāmaki ʻo e kiʻi motu ni mo ʻene mamaʻo, faingataʻa e folau ki ai, ne foki e faifekau papālangi naʻa nau ō atu mo Semisi ki he motu ni, ko Misa Koloti. Foki ia mo e ongo fāmili ʻo Semisi, mo e misinale Haʻamoa naʻa na kaungā ō, ko Polonga. Ka naʻe fie nofo atu pē ʻa Semisi pea mo Polonga ke na feinga, heiʻilo ʻe tali kinaua ke na tūʻuta ki ʻuta. Naʻe ʻosi fakamahino pē ʻe Misa Koloti ʻa e faingataʻa ʻo e motu he naʻa nau kei hīteni mo manako ki he tau tutuʻu foʻi ʻulu, hūfanga he fakatapu. Ka naʻe pehē ʻe Semisi mo Polonga, kuo ʻosi mahino pē kiate kimaua ʻa e meʻa hono kotoa. Ko ʻema moʻui ke kei ʻaʻana pē ia. Naʻa na loto lahi pē ke na nofo ʻi he kiʻi vaka hokatofuaʻa naʻa na folau ai. ʻIkai ke ʻi ai hano fale, ka ko e kiʻi motuʻi lā pē, mo e kiʻi meʻakai, mo ha kiʻi faitoʻo, ka naʻe ʻikai ke fuʻu lahi. Naʻa na tētē pē ʻi tahi, he naʻe tuli mo fakamanavaheeʻi mai kinaua mei ʻuta, ke ʻoua te na tūʻuta ange. Naʻe feʻunga nai mo e ʻaho ʻe fitu ʻena taʻemaʻu ha inu, he naʻe ʻikai ha vai ia, pea ko e niu ia. Pō ʻe taha naʻa na fanongo atu ki he kakau mai, ʻoku ʻi ai e tokotaha ʻoku kakau mai. Pea na pehē, mahalo ko hota fakapoongi eni, ko hota tāmateʻi eni. Kae tā ko ha tangata ne hola ange, kakau ange, ʻo laku hake pē ki vaka ha ngaahi foʻi niu mo ha ʻuto, pea ko hona moʻuiʻanga ia ʻi ha uike ʻe taha. Ne talaloto ʻa Sēmisi fakataha mo Paula, ko e hā ha meʻa ke ne fakamāvae au mei he ʻofa ʻa Kalaisi? Neongo ʻe toki ngata ʻi haʻaku mate, Te u kei ngāue atu ke langilangiʻia hono huafa lolotonga ʻeku kei moʻui. Naʻe feʻunga mo e ʻaho naʻe 97 ʻa e tētē ʻa Sēmisi pea mo Polonga ʻi hona kiʻi vaka pea faifai pea na toki lava ʻo hifo ki ʻuta ka ʻi he muiʻi fonua ʻe taha ʻo 202. Naʻe hili ha ngaahi ʻaho pea na toe feinga pē ki Luaniua, pea tokua naʻe ʻi ai ʻa e toʻu mahaki ne lahi ai ʻa e mate ʻi he kiʻi motu. He naʻa nau tui nautolu ko e mahaki ko e tautea mei he ʻOtua, ʻOtua ʻo e kau misinale. Pea ko e ʻuhinga ko e ʻikai ke nau hanga tali ke na hifo ange. Ko ia naʻa nau fakaafeʻi ʻa e ongo misinale ke na ō ange ʻo lotu ke fakahaofi kinautolu. Naʻe foaki ange ai mo ha kelekele mo ha fale ke na nofo ai. Naʻe ola lelei ʻa e ngāue ʻa Sēmisi mo Polonga ʻi Luaniua, pea hokohoko atu ʻena ngāue ʻi he ngaahi feituʻu kehekehe. Naʻe toki foki ʻa Sēmisi ki Tonga mo hono fāmili ʻi he 1919. Naʻa ne toki pekia ʻi he 1927. Ko e fakaʻosi ko Viliami Toamotu, ko e tangata mei Foʻui, mo hono hoa ko Luʻisa mei ʻEua mo ʻUiha. Naʻa na ngāue ki Solomone 1910 ki he 1915. Naʻe folau fakataha e fāmili ʻo Viliami Toamotu mo e fāmili ʻo Viliami Hopoate, Samisoni Mafi mo Tīmote Kauvaka ki Solomone ʻi he ʻaho 24 ʻo Sune 1910, ko e tali ai pē ki he kole misinale naʻe fai mai ki Tonga ni mei Solomone. Naʻe vahea ʻa Viliami Toamotu mo Luʻisa ke na ngāue ki he motu ko Lauru ʻi he ʻOtu Solomone. Naʻe tomuʻa ʻalu pē ʻa Viliami. Tulou. Kae toki mui atu ʻa Luʻisa. Naʻe ʻikai faingofua e feinga atu ki Lauru, he naʻe taʻofi mai ʻe he houʻeiki mo e kakai ʻo e motu ni ke ʻoua naʻa hifo ange ha taha pe ko ha misinale ki ʻuta. Naʻa nau fakangata mai ʻaki ʻa e vaine mo e vālai ʻa e matātahi ke ʻoua naʻa fakalaka ange ai ha taha ia ki ʻuta, ki he motu. Ka naʻe taʻeilifia pē ʻa Viliami ʻo ne hifo atu, pea fakalaka mo tutui atu ia he laine naʻe fakangata mai he kau hīteni ko eni. Naʻe iku ki hono haʻi he kāinga ʻa Viliami ʻi hono nima mo e ongo vaʻe, pea faʻo ki hono kiʻi pōpao ʻo tekeʻi atu ki tahi, ki he fuʻu moana, heiʻilo te ne mate ai. ʻA ia ko e fuʻu moana foki ia ʻa Sihova. Naʻe pāpāea holo ai pē ʻi tahi ʻa e kiʻi tangataʻeiki ni, Viliami, ʻaho ʻe tolu. Kae ʻohovale pē ʻa e kāinga, kuo ne hake atu ia ʻi he matāfanga. Naʻe toki pehē ai he houʻeiki mo e kiʻi motu, tā ko e ʻOtua naʻe ʻalu ange mo Viliami Toamotu, ko e ʻOtua moʻoni ia mo mālohi, pea talu ai pē ʻenau tali ia pea ʻoange mo hono nofoʻanga. Ka ʻi he 1915 lolotonga e mālōlō ʻeveʻeva e misinale papālangi ki ʻAositelēlia, naʻe puke lahi ai ʻa Viliami ʻi he mofi malēlia ko e fili lahi ia ʻo Solomone, ʻi Solomone. Pea ʻi heʻene ʻilo pau te ne mate, naʻa ne lea ange ki hono hoa, kia Luʻisa: ʻOua naʻa tuku ke puputuʻu ho loto. Hoko atu e ngāue, pea ʻoua liʻaki, kae ʻoua kuo foki mai ʻa e papālangi. Ko e ʻOtua te ne tauhi koe. Ko e taha ʻo e kiʻi ngāue lelei naʻe fai ʻe Viliami Toamotu lolotonga ʻene ʻi Lauru, ko ʻene hanga ʻo liliu ʻa e himi 558 ʻi he tohi himi ko eni ʻa e Uēsiliana, Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ʻa e Faitangane ʻa e Kau Tau ʻa e ʻOtua. Naʻa ne liliu ia ki he lea Lauru, pea ʻi heʻenau tohi himi ko e himi eni 151. ʻOku ʻikai ko e faitangane ia naʻe hivaʻi he kau fefine Hihifo. Ka ʻoku ou fakamālō atu. Naʻe hoko atu pē ʻa e uitou ʻa Luʻisa ʻena ngāue, neongo naʻe fakaʻamu ʻa e faifekau pule ke siʻi foki ʻa Luʻisa He naʻe kei tokolahi pē ʻa e kau lotu hīteni pea fuʻu mamaʻo atu, fuʻu mamaʻo foki ʻa e kiʻi motu. Ka naʻe toki foki hake ʻa e pāpālangi misinale ʻi he taʻu hoko, 1916, pea toki siʻi foki mai leva ʻa Luisa ʻa e uitou, mo ʻena kiʻi fānau ʻe toko tolu, ko Sālote, ko Tātesi, pea mo Fekitoa ki Tonga ni. Ko Viliami Tohamotu mo Luisa ko e kui eni ʻa e kau faifekau, ko Maʻafu Palu, Nāsili Vakaʻuta, pea mo Sione Veituna. Fakamāʻopoʻopo e kiʻi fakahohaʻa lea ʻo e pō ni. Monū naʻe ʻi ai siʻa ngaahi fāmili, ha tamai, ha faʻē mo e fānau, naʻe līʻoa ʻenau moʻui maʻa e ngāue ʻa e ʻOtua ʻi Haʻamoa, ʻi Fisi, ʻi Papua mo Solomone. Pea hoko ai e maama ki he poʻuli, pea hiki ʻa e mate ki he moʻui. Moʻoni ʻoku ʻikai ʻataʻatā ha meʻa mei he tataki ʻa e Laumālie pea mo e fuʻu ivi ʻo e Māfimafi. Ka ʻoku poupou kitautolu ʻi hotau Saame huluhulu. Ko hono taau pē ʻo e ʻOtua lahi mo māfimafi ʻoku tau tauhi ki ai, ke faufaua ʻa hono fakamālōʻia pea fai ʻaki hoto kotokotoa. Ko e fekau tuʻukimuʻa pē ia, ʻofa ki he ʻEiki ko ho ʻOtua, ʻo fai ʻaki ʻa e kotoa ʻo ho loto, ho laumālie, ho ʻatamai mo ho ivi. Pea ʻoku feʻao mo ia ʻa e ʻofa ki hotau kaungāʻapi, ʻo hangē pē ko ʻetau ʻofa kiate kitautolu. Talamonū ʻa e Taʻahine Kuini, pea pehē ki he Taʻahine Pilinisesi, pea kiate kimoutolu kotoa foki siʻi kau fefine tau maʻa e kolosi. Tau maʻu kotoa pē ha kātoanga taliui moʻui ki hotau ʻEiki ʻo e ʻapongipongi na, pea uki ai pē hotau ngaahi fāmili ke līʻoa kotoa pē ki he ʻOtua. ʻOtua ʻofa atu. Tau ʻunuʻunu mai pē ki he fakaʻosiʻosi ʻetau polokalama ʻo e pō hiva he efiafi ni. Pea fakakakato ai ʻa e hiva fakaʻosi ʻo e efiafi ni, ko e kau hiva ia Vahe Loto. Ko nautolu ia te nau tātuku ʻa e polokalama pō hiva ʻo e efiafi ni, ko e faihiva pē ena ko ʻAmelia Hūfanga. Nau fakaʻapaʻapa, ka nau hiva. Kae kehe ko e fakakakato ai pē ʻo e polokalama hiva ʻo e pō hiva ʻo e efiafi ni. Kau kau fakataha atu ai mo kimoutolu. Ko e toe pē he taimi ni e polokalama ko e hiva fakatahataha. Fakaʻosi ʻaki e polokalama pea fakamāʻopoʻopo e sea. ʻA ia ko e hiva fakatahataha eni te tau fakaʻosi ʻaki, ʻe tataki atu ai pē foki ia ʻe he faihiva ʻe Lola Tokotaha. Pea tau toki fakamāʻopoʻopo ai pē ʻa e polokalama. Ko e hiva ko ia hiva fakatahataha, Ke ʻIloa ʻa Kalaisi. Pea toki fakamāʻopoʻopo leva ʻe he sea, Faifekau Tēvita Pahulu, pea himi tuku, pea kelesi. Kole pē ke u hūfanga atu he tala fakatapu ne kamata ʻaki ʻa e feohiʻanga lotu ko eni ʻi he Maʻunga Kelesi ʻo e pō hiva ʻo e kuata Sepitema 2021. Ko e tuʻutuʻuni ʻa e polokalama ke fai e fakamāʻopoʻopo ʻe he sea. Ko e fakamāʻopoʻopo kapau naʻe ʻi ai ha meʻa ʻe movetevete pe moveuveu. Ko e pō hiva fakafetaʻi ko ē ʻo e pō ni, kamata pē pea mei he fakakoloa ʻe he Taʻahine Pilinisesi, kae ʻumaʻā e ongo fafine ʻa ia kuo na fai hotau fakalotofaleʻia. Pea pehē foki ki he ngaahi hiva kotoa pē, kuo ʻosi māʻopoʻopo lelei pē. Pea ʻikai ke u toe fakamāʻopoʻopo, faifai pea moveuveu ia, pea tau mātuku ʻaki mo e movetevete. Ko ia ʻoku ou fakafofongaʻi atu pē ʻa e fakamālō. Fakamālō ki he Taʻahine Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita ʻi he fakakoloa kuo fai pea maʻa e maʻunga kelesi ko eni, ko e pō 9 ʻo e kuata Sepitema 2021. ʻE Taʻahine, lave ia e motuʻa ni ko e ngaahi kaveinga ʻa ia ne tuku mai ʻe he talēkita ʻo e Potungāue ʻa Fafine pea mo e ʻŌfisi ʻo e Potungāue ʻa Fafine, ʻoku fakatefito ia ʻi he fāmili. Ko e taʻu eni ʻo e fāmili, pea mo e siate folau kuo fokotuʻu ʻe he konifelenisi, ʻo hangē ko ʻeku mou meaʻi, Laumālie Fakafoʻou Hotau Fāmili. Pea ʻi he ngaahi kaveinga ko ia ʻe tolu kuo mou meʻa mai ki ai, ʻoku fakatefito pē ʻi he fāmili. Ko ia ʻoku ou fakafofongaʻi atu, Taʻahine, e fakakoloa kuo fai. Ko e fāmili fakaʻotua ʻoku nau tauhi ʻOtua, ʻo ʻulungaanga fakaʻotua, ʻaki ʻa e ʻapasia ke fakatolonga ʻa e kovinānite ʻa e ʻOtua pea mo e tangata. Ko e meʻa ia ʻa e Taʻahine ke fakamāʻopoʻopo ʻaki ʻa e feohiʻanga ni. ʻOku ou fakafofongaʻi atu foki ʻa e fakamālō ki he Taʻahine Kuini, ko ʻene ʻafio ke fakalāngilangiʻi ʻa e tā haʻape ʻa haʻa fafine ʻi he kuata Sepitema 2021. ʻOku ou fiu au ia he fakakaukau pe ko e hā ha meʻa ʻe fai ʻaki e fakamāʻopoʻopo. Pea u toki laveʻi he hiva ko eni ko e ʻa Vaheloto, ʻa e mālohi mo e kaukaua ʻa e laulalo, ko e tuʻu mai ai ʻa Fuivakavaliku. Fakamālō atu ki he kau faihiva, kae ʻumaʻā e kau pule hiva, pea pehē kiate kimoutolu kotoa pē kuo mou tā e haʻape ʻo Saione ʻi he efiafi ni. ʻOku ʻikai ko ha ngāue faingofua kau faihiva. Mālō hoʻomou maʻu ivi, kelesi feʻunga ke fakahoko ʻaki e fatongia ni ki he lāngilangi hotau ʻEiki. Mālō siʻomou fai manava kavakava, mo fai ʻosikiavelenga, pea mo e poupou ʻoku fai ʻe he kau pule hiva ʻo e ngaahi hiva lalahi ko eni ʻi Tongatapu ni. Koeʻuhi ko hono mateaki ʻo e tui ʻoku fakasīpinga ʻaki ʻa hono ngāueʻi. Fakamolemole kau fakamālō atu ki he ngaahi husepāniti kotoa pē. Naʻa pehē kau fafine ʻoku tau tuʻu tokotaha. Fakamālō atu ki he mātuʻa tangata hoʻomou angalelei ʻo fakafaingofuaʻi ʻa e ngāue ko eni kuo fai ʻe haʻa fafine. Naʻa mou poupou lelei, pea mou tokoni foki, koeʻuhi ke maʻu ʻe he fāmili ʻa e fiefia kakato ʻi he fekauʻaki ʻa e husepāniti pea mo e uaifi. ʻOku ou fakafofongaʻi atu foki ʻa e fakamālō makehe kiate kimoutolu naʻa mou fai ʻa e hūfia ʻo ʻetau ngāue. Naʻa mou lotu mo hūfia ʻa e ʻaho ni pea mo hono ngāueʻanga kae ʻumaʻā e kuata Sepitema ni. Mālō hoʻomou lotu. Koeʻuhi kau kiʻi lave ai leva he tuʻunga ʻi he faihiva toko ua ʻa Hihifo he efiafi ni, mou kātaki, ko hoʻomou pale, ko hoʻomou tataki ʻa e hiva ʻa e malanga kuata ʻapongipongi. Ka mou meʻa mai ʻapongipongi ʻo tataki e hiva ʻa e malanga kuata, pea ʻai ai hoʻomou foʻi hiva fika tolu. Ko e Solomone eni, pea mo e Faitangane, kuo meʻa ki ai Taʻahine Kuini, kae ʻumaʻā e Taʻahine Pilinisesi, mahalo ko e foʻi hiva fika tolu ʻe toe ʻamo ange ia he pō ni. Ko ia Hihifo, Mou kātaki, ko e malanga ʻe fai he 9. Pea pehē kiate kimoutolu kotoa pē, ko ʻetau malanga kuata ʻe fakahoko ʻi he 9, pea ka hili e malanga kuata, ʻe hoko atu ai pē e fakataha fakataʻu, fakatauhi ʻaho, mo fakaakonaki, ʻa ia te tau kiʻi fakaongoongo ai ki he tangata malanga, kapau te ne ʻomi ha kiʻi miniti ke tau kiʻi break ai, pea toki hoko atu ʻa e fakataha ko ia ʻapongipongi, pea ʻe toki mahino atu pē ia ʻapongipongi. Pea ka hili ʻa e fakataha fakatauhi ʻaho mo fakaakonaki, ʻa ia ʻe fakahoko ai ʻa hoʻomou tali ui ʻa e vahe lalahi ko ia ʻo Tongatapu ni ʻe fā. Pea ka hili ia ʻe hoko atu ai pē ʻa e fakataha kuata lahi ʻapongipongi. Ko ia, ko ʻetau tuʻutuʻuni ia ki ʻapongipongi, ki he fakakakato e fatongia ʻo e kuata. Kau fakamanatu atu pē e fakaʻamu ʻa e tangataʻeiki palesiteni, he ʻamanaki ke folau atu ki Tokelau, naʻa ne fakahoko mai kiate au, koeʻuhi ʻoku tau tokolahi ʻaupito heni, ke u fakahoko atu muʻa ʻa ʻene fakaʻamu ke tau tokoni ʻo poupou ki he ngāue ʻoku fai he Potungāue Moʻui, ʻa ia kuo tuʻutuʻunia he puleʻanga ki he huhu maluʻi mei he mahaki fakalilifu ko eni ko e Kōviti 19. Ko ia ʻoku ou ʻamanaki pē, ko e fonu ko eni ʻa Saione, ko hoʻomou meʻa mai, kuo mou ʻosi huhu maluʻi kotoa pē he Kōviti 19. Ko e fakamanatu pē eni kiate kimoutolu. Ko hono ua, naʻe kole mai e palesiteni ke toe fakamanatu atu muʻa, koeʻuhi ʻoku ʻi ai e mahaki fakaʻauha ia ʻoku takai holo ʻi Tonga ni pea kuo kamata ke lahilahi mai e puke ai. Ko e faitoʻo konatapu. ʻA ia ʻoku ʻi ai e maliuana pea mo hono faʻahinga, kae ʻumaʻā foki e ʻaisi. Ko ia ʻoku ou kole atu, ʻe houʻeiki fafine, ke mou kātaki ʻo poupou, pea mo tauhi hotau fāmili ke hao, pea mei he pesipesi ʻo e toʻukupu fakalilifu ko eni ʻo e tēvolo mei he poʻuli, kuo meʻangāueʻaki ʻe Sētane ke pō ʻetau fānau. Ko e fakaʻamu ia ʻa e tangataʻeiki palesiteni, ʻoku ou toe fakamanatu atu pē, tau fekauʻaki, fengāueʻaki, ke maluʻi ʻa Tonga, ki ha Tonga tuʻuloa. Ko ia, ʻoku ou fakamālō atu, mālō ʻaupito, kuo lava fakakakato e fatongia e pō hiva, fakamālō foki ki he talēkita e Potungāue ʻa Fafine, kae ʻumaʻā ʻene kau ngāue pea mei he ʻōfisi, koeʻuhi ko hono fokotuʻutuʻu ʻo e polokalama ko eni ʻo e kuata. Naʻe fakaʻamu pē ʻa e polokalama e pō ni ki he houa pē 3. Ka ko hoʻomou lotu mo hoʻomou ngāue lelei, kuo tau houa pē 2 mo e konga. Pea ʻoku ʻuhinga ia ke meʻa atu ʻa Niutoua, pea mo Fuaʻamotu, pea mo Haʻatafu, ʻo aʻu ki ʻapi ʻoku teʻeki ai ke tuʻutuʻuni ʻa e kēfiu, ke tāpuni ʻa e hala. Hihifo, mou toki feinga mai ʻapongipongi he 7 ʻi hano fakaava ʻo e kēfiu he 5. Koeʻuhi ko ʻetau malanga, ko e fakataha fakakolo mo fakatauhi ʻaho, ko e kau hiva mālie ia ʻa Vahe Hahake, te nau tataki ʻa e ouau hiva ʻo e fakataha fakatauhi ʻaho mo fakaakonaki, ʻa ia ʻe fai e tali ui. Ko Vahe Hahake ia. Pea ko ʻene kakato ia ʻa e fatongia ʻo e kuata. Ko ia ʻa e kiʻi fakahohaʻa fakamālō, ʻoku ʻikai ko ha fakamāʻopoʻopo, ka ko e fakamālō pē, mālō ʻaupito. Ko e folofola himi ʻe fakaʻosi ʻaki ʻetau pōlotu fakafetaʻi ʻo e pō ni, 506 himi, 506, mou meʻa hake ke tau hiva. Monū ē, ka ko ha monū ʻetau maʻu ha ʻEiki ʻofa. ʻOku tali ʻetau lotu, kau heʻetau meʻa kotoa. ʻOku ʻi ai haʻatau mamahi, fakahā ki he ʻOtua. ʻAlu atu ʻo tekaki, te ne kau ʻi hono fua. ʻave kia Sīsū ē. Kuo tō mai ha mamahi, tala ki ho taʻokete. Ko ho toʻu takanga hena, ʻoku talitali ia, ke ne fua ho kavenga, fakaai ho mafasia. Ko e tāpuaki ʻa e ʻOtua Māfimafi, ko e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni, tauange ke ʻafio ia ʻiate kitautolu ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Ko e lava kakato ia ʻo e polokalama ʻo e pō hiva ʻo e kuata Sepitema, vahefonua Tongatapu ia ki he 2021. Fakahoko atu ia mei he falelotu Senituli mei Saione ʻi loto Nukuʻalofa. Naʻa tau kau fakataha atu ai he efiafi ni, ko e fakalangilangi ko e Taʻahine Kuini ʻo Tonga, Kuini Nanasipauʻu, ka ko e Sea foki ia e Potungāue ʻa Fafine ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Naʻe meʻa foki ai ʻi he kau lea ʻo e efiafi ni e Taʻahine Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita. Pehē foki ki he lea meia Toketā ʻAna Taufelungaki. Pehē foki ʻa e lea meia ʻAioema ʻAtiola. Mo e tau kau hiva he efiafi ni, Vahe Hahake, ko Vahe Kolo, Vahe Hihifo, Vahe Loto, pea mo Vahe Kolomotuʻa naʻe hū mai ʻo kau ʻi he efiafi ni, tau kau fakataha ai. Fakamālō atu ʻi he ngaahi fepoupouaki mo e fetokoniʻaki hotau ngaahi hoa ngāue. Fakamālō lahi foki heni kia Kalo Fotofili, Faifekau Kalo Fotofili mo e kau fanongo, pea mo e mamata live stream ko ia mei Nuʻusila, ʻa e kau lockdown mei Nuʻusila, fakamālō atu he poupou. ʻA e fakamālō ai pē foki heni ki he Semisi Sika, ko e fakafofonga foki e Fale Alea lolotonga Tongatapu 2. Ko e poupou ia ki he kau fafine Sepitema ʻo e vahe Tongatapu 2. ʻA e tau kau fakataha he efiafi ni, pehē foki ʻa ʻAkanesi Tuʻifua Palu, pea mo e kau mamata mo e kau fanongo mei ʻAmelika Lahi. Pehē foki ʻa ʻAmelia, pea mo Sinalila atu mo e kau fanongo, kau mamata mei Siapani. Pea mo e ngaahi tapa kotoa pē ʻo e kolope, naʻa tau kau fakataha ai. Fakaaʻu atu kia Paula Moimoi Lātū he live stream e Tonga Vision pea mo e YouTube. Pea mo e tau fakamafola pē ʻi he Letiō 87.5 FM, pehē foki he tau live stream ʻa e Facebook ʻa Broadcom FM Broadcasting. Mei he falelotu fakamanatu Senituli mei Saione, kau fai fatongia ʻo e pō hiva efiafi ni, ʻetau faitā, ʻe ʻi ai ʻa Pita Takafua, pehē foki kia Tupou Lea, pea mo Fuatalevu Tuʻifua. ʻI heʻetau mixer ko eni ʻetau letiō, fai fatongia atu mei ai ʻa Lisiate Tohi, mo e motuʻa fakahohaʻa Meliʻelau Manu, tau foki atu ā hē ki he Vikilani House, fakakakato ai pē toenga ʻetau ngaahi polokalama ʻo e efiafi ni, ka mou meʻa ā.